Саха бастакы лингвист учуонайа Семен Андреевич Новгородов быйыл төрөөбүтэ 130 сылын туолар. Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан 1996 сыллаахха Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнүгэр олунньу 13 күнүгэр сахалыы сурук-бичик күнүн биллэрбитэ. Дьэ, күндү доҕоттор, билигин биһиги нэһилиэкпит олохтоохторо бу сурук-бичик күнүгэр төһө билиилээхтэрин уонна төһө бэлэмнээхтэрин билэ биһиги ыйыталаһа бардыбыт. Бардыбыт Марса Степановна биһиэхэ баһаалыста эппиэттээр. Олунньу ый уон үһүс күнэ дьэ туох күнэ? Туох күнэй даа? Олунньу 14 күнэ тапталлаахтар күннэрэ, 13 күнэ буллаҕына сурук-бичик күнэ. Молодец, сөп. Саха алфавитыгар хас буква бар? Ой да, 32. Ага, молодец. Так, сыгынах диэн тугуй? Сыгынах диэн сыгынах диэн били туох буотах дии. Тугуй? Чоҥочох туга. Ээ, мына тиит быстахпына сыгынах хаалар да. Ага, молодец. Ага. Саха бастыҥ мааны үрүҥ аһа дьэ, дьэ хаһыкаты буйдун. Оо, элбэх булла. Ага, бастыҥа. Күөрчэх, суорат, бастыҥа диэ, бастыҥ үрүмэ. Э туох диэн иэдьэгэй это иэдьэгэй. Бу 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 бу. Дьоннук элбэх бастыҥ диэн билбэппин үүт буолла. Ага. Махта. Дьэ ойол, баһаалыста Петр, дьэ олунньу ый 13 күнэ туох күнэ? Сорук бичик күн. Молодец. Дьэ саха алфавитыгар хас буква баар? Бүттүөрдэн хаһар этэ. Өрдөн хаһар? Өрдө хэттэ буол. Аха. Сөп. Сыгынах диэн тугуй? Сыгынах диэн мас төрдө. Көрүллүү мас төрдө. Молодец. Аха. Саха бастыҥ мааны үрүҥ аһа. Күөттээх. Молодец. Баһыыба. Дьэрэ, олунньу ый 13 күнэ туох күнэ? Сурук-бичик. Саха тылын уонна сурук-бичик күнүн. Аха. Саха алфавитыгар хас буква барый? 36 отох буоллаҕына түөрт дуо? Сыгынах диэн тугуй? Сыгынах диэн, ой, туох этэй? Конечно, тебе сыгынах буолбатах, но сыгынах диэн мас мунньуллубут сири маннык сыгынах диэн ааттыыллар дии саныыбын. Аха. Саха бастыҥ мааны үрүҥ аһа. Уа, бастыҥ үрүҥ мааны аһа кымыс баар. Элбэх буолата дьиҥинэ. Тохтоо, үрүҥ аһа иэдьэгэй баар. Барытын аттыбыттар. Ох, спасибо. Махтал болу. Дьэ, пожалуйста, Петр Бавара. Олунньу ый 13 күнэ туох күнэ? Олунньу 13-үһэ сурук бичик күнэ. Э, молодец. Ага. Дьэ, саха алфавитыгар хас буква бар? Урут 32-те, 34 буолбут хас. Ага. Так, дьэ, сыгынах диэн тугуй? Сыгынах диэн кыра ойуччу күөлэ оһуох сир быһыылаах. Уонна саха бастыҥ мааны үрүҥ аһа. Миханеха хаамы мааны үрүҥ аһа сүөгэй. Сүөгэй. Баһыыба. Баһаалыста. Баһыыба махтал вопрос. Олунньу 13 күнэ дьэ туох күнэ? Олунньу 13 күнэ тапталлаахтар күннэрэ. Саха алфавитыгар хас буква бар? Дьэ, 36 буолуо. Аха. Сыгынах диэн тугуй? Мас түөрүллүбүтүгэр силиһэ таххыбыта. Вот, молодец. Аха, саха бастыҥ мааны үрүҥ аһа дьэ тугуй? Чохоо. Молодец, молодец, молодец. Дьэ, баһааста биһиэхэ эппиэттэр олунньу ый 13 күнэ туох күн? Саха күнэ. Аха. Саха алфавитыгар хас буква баар? 36. Сыгынах диэн тугуй? Сыгынах диэн биһиэхэ күөл баар онно. Аха. Саха бастыҥ мааны үрүҥ аһа тугуй? Күөрчэх. Күөрчэх? Молодец. Спасибо. Олунньу 13 күнэ туох күнэ? Тапталлаахтар күннэрэ. Төрдүскэ ти. Ой. 13 күнэ. 13 күннэрэ Татьяна диэн. Нет, ол январьга болта. Ээ, тохто, туох тыл сурук бичик Молодец. Саха алфавитыгар хас буква бар? Ой, қалай доҕор. 30. 30? 30. Ага. Так, сыгынах диэн тугуй? Сыгынах диэн туох? Сыгынах диэн били маннык туох сиргэ? Хотоо. Хотоо? Аха. Саха бастыҥ мааны үрүҥ аһа. Саха бастыҥ үрүҥ мааны аһа. Отон элбэх бай. Үүт, сүөгэй, суорат. Молодец. Спасибо. Василий Петр, дьэ олунньу 13 күнэ туох күнэ? Тапталаахтык күннэҕэ. Сөп. Саха алфавитыгар хас буква баар? Черт, блин. Черт. Аха. Сыгынах, сыгынах диэн тугуй? Сыра, алаас. Вот. Аха. Саха бастыҥ мааны үрүҥ аһа. Аманаваас биллэр ани. Үчүгэй. Молодец. Спасибо. Петера биһиэхэ олунньу ый 13 күнэ туох күнэ? Сурук бичик күнэ. Эй, молодец, ага. Саха алфавитыгар хас буква баар? Эра? Токкуйдара? Хай. Бакет? Ап, дара, Сыгынах диэн тугуй? Сыгынахтын то мас охсубут сирэ маннык. Бу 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 молодец аха. Дьэр уонна саха бастыҥ мааны аһа үрүҥ аһа тугуй? Үрүҥ ас ото үүт. Үүт. Молодец. Спасибо. Тэр оҕолор, эппиэттээн эрэ олунньу ый 13 күнэ дьэ туох күнэ? Сурук бичик. Сурук бичик күнэ, молодец. Саха алфавитыгар хас буква баарый? Ой. Хасыы? 34. 34, хэп. Так, уонна дьэ саха тылыгар сыгынах диэн тыл баар дии. Ол дьэ тугуй? Сыгынах. А? Ото билбэппит. Ага. Чэ, хорошо, махталларым. Пожалуйста, олунньу ый 13 күнэ туох күнэ дьэ? Сурук бичик күнэ. Молодец. Саха алфавитыгар хас буква баарый? Отут үстэ. Ага. Хөп. Сыгынах диэн тугуй? Билбэккин. Хөп. Уонна сахан саха бастыҥ мааны үрүҥ аһа. Бастыҥ мааны да. Ага. Бастыҥ мааны үрүҥ ас. Үчүгэй, ону туппат. Үчүгэй. Суорат. Макта. Макта бүттэ ди. Дьэрэ, билигин буоллаҕына эппиэттээр баһаалыста биһиэхэ түөрт боппуруостаахпыт уонна дьэ бастакы боппуруоспут маннык. Олунньу ый 13 күнэ туох күнэ? Сурук бичик күнэ. Молодец. Аһан саха алфавитыгар хас буква баарый? Түөртэн Молодец, аха. Дьэрэ, сыгынах диэн тугуй? Сыгынах диэн ото били мас тугун маннык мунньааспыттара. Сыгынах буолан тахсар. Саха бастыҥ мааны үрүҥ аһа. Саха бастыҥ мааны аһа ото кымыс. Кымыс? Молодец, спасибо. Аха, түөрт вопроска эппиэттээбиккэр барҕа махтал буоллун. Два, три. Дьэ, күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, биһиги сахабыт тыла уонна сурук-бичик күнүгэр анаммыт ыйытынньыкпытыгар эппиэттээбит нэһилиэкпит олохтоохторугар биһиги бу тэрийэр хамыыһыйа аатыттан уонна устубут биригээдэ аатыттан барҕа махталбытын тириэрдэбит. Уонна оттон бу ыйытынньыкпыт ыйытынньыкпыт түмүк ыйытынньыкпытынан түмүк оҥорор буоллахха, Биһиги нэһилиэкпит олохтоохторуттан саха тылын өрө тутан сылдьалларыттан, төрүт үгэс, үгэс оҥостубут биһиги тылларбытын бэккэ диэн билэрбититтэн алыһын диэн үөрдүбүт, астынныбыт уонна оттон инникитин даҕаны бу бэйэбит төрүт тылбытын өрө тутаммыт урааҥхай сахалар буолуоххайын диэн эһигини ыҥырабыт.